بسم الله الرحمن الرحيم. 110-нчусу, бисмиллагь. متى جعلك في الظاهر ممتثلا لأمره ورزقك في الباطن الاستسلام لقهره فقد أعظم المنة عليك, дей. Къачан сен оьзю оьзюнгню гьар ким гёре. Тюгюлмю? Къачан гьар ким оьзюн загьирде гёрсе, Аллагьны ишлерин юрюте. Масала, загьирде гёресен, ичмейсен, тартмайсан, намаз къыласан, болгъан чагъы яман зат да этмейсен болгъан чагъы. Оьз-оьзюнгню гёресен, яни гюзгюге къарагъанда гёрегенде йимик, оьз-оьзюнгню гёресен. بل الإنسان على نفسه بصيرة, дей Аллагьу Таала. Гьар адам оьзюню гёре, дей. Бек яхшы биле, бары да халкъдан бек. Юрегинде не гете бар, башында не гете бар. Тили не зат сёйлесе де, негер сёйлегенин оьзю яхшы биле. Сагъа Аллагьу Таала сени шолай этсе, дей, загьирде Аллагьны ишлерин юрютесен. ورزقك في الباطن, ичингден де, дей, юрегингден де савлай берилгенсен Аллагьны гючюне, къудратына. Аллагьгъа аркъа таягъансан ва Аллагь булан юрюйсен бары да ишлерингде. فقد أعظم المنة عليك, лап да ниъматны уллусун берди сагъа Аллагьу Таала, дей. Экиси де къыйышамса бир-бирине. Масала, машинни чакъы уьстюн арив этсенг де, мотору марасы ишлемесе, ток берген буса, не болду машинни аривлугъундан? Ар мотор да от ялын йимик ишлей буса, аривлугъу да бар буса, шо машин болажакъ шагьарда. Нечакъы Поршкайы, не зат, лап арив, Ланжоржар, зат, олар бар чы. Нечакъы арив буса, теберип айлансанг, о не бола, ёлда кюлежек бары да адамлар. Тюгюлмю? Экиси де бир-бирине къыйышма тарыкъ. Шо къыйышгъан заманда «Алгьамдулиллагь» деп айтып бол, дей. Намазгъа да барып гелген заманда бир къарыш еринг буса да, топуракъгъа оьлме къабул бусанг, аз затны да гечип, 100 манатны да гьалал этип болмай бусанг, къара къан къуссун, яраларынгдан чыкъсын дей бусанг, ёкъ сени къаралынгда яхшы хасият. Аз затны оьтгерип де болма тарыкъсан, геч дегенде гечип де болма тарыкъсан. Гечмеге тийишли буса. Бир-бир адамлар бар, гечме ярамайгъан. Гечсенг, дагъы да бек яман зат этип турагъанлар бола. Оланы шо гечмейгенлигинг шариатны закону бола олагъа. Неге гечсенг, о зулму эте дагъы да, дагъы да, дагъы да. Шо Аллагьдан гелген затгъа ичингден деген заманда рази де болуп, сабур да болуп болсанг, шо лап да уллу ниъмат. فإنه لا درجة أعلى من التقلب. Дагъы уллу даража ёкъ Аллагьгъа берилмекде, гёрюнюшде де ва ичинде де деп айта. Шолай болмакъдан уллу даража ёкъ, дей. والحمد لله رب العالمين. Хабарда бар, сюйсегиз билей. Ибрагьим алайгьиссалату вассаламны отгъа ташлайгъан заманда не кёмек тарыкъ деп Аллагьу Таала малайикни йиберген. Амма сагъа мени къуллугъум ёкъ деген. Магъа мени яратгъан Аллагьым биле деген. Мени бу гьалгъа салгъан Аллагьым биле магъа не зат тарыкъ экенин деген. Гёрдюнг, загьирде де берилген Аллагьгъа, батинде де берилген. Лап да уллу ниъмат. Амма биз айтажакъ эдик, нече отгъа ташлайгъанны да гёрсек, бир малайик де гелсе, шу ерде ёкъ эт мени, къайда алып барамсан да деп. Тюгюлмю? Биз ону от гёребиз. А Ибрагьим пайхаммар, Аллагьу Таала отгъа ташлай буса да, шону биле Аллагьу Таала. Неге? О тюз юрюйген адам. Аллагь оьзюн зая этмегенин биле о. О отгъа ташлайгъан зат онда зая болмажакъ, къайда ташлап къойса да. Неге? Тюз юрюген адам яшавда. А биз гюнагьларыбыз кёп, гертиден де отгъа, балагъа тюше турабызмы бугъай деп. Шу балагьдан къутгъарсанг, Аллагь, дагъы шулай этеген гюнагьларыбызны гёз алдыбызгъа алажакъ эдик. Дагъы бир де этмес эдик деп тюгюлмю? Шолай айтабыз чы да. Бизге бир зат балагь гелип бара буса, Аллагьым, шундан къутгъар десек, бары да гюнагьларыбызны гёз алдыбызгъа алабыз. Бар чы дагъы бизин гюнагьларыбыз кёп. Пайхаммарныки олай болмай. والحمد لله رب العالمين. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.